mis on endale isiklikult see medal nagu tähendab. Just on, just on mulle ikka täitis, et esimest aastat Eesti liigas ja kohe finaalis mängida. Väga tähtis medal mulle. Kus on Eesti parim korvpalli tublik? No Rakveres ikka, ma vaatan. Palju siin Aljala rahvast on? Ah. Kui palju Aljala rahvast on, ei tea. No, ma ei tea. 100 äkki tuleb kohtu esimene. Mis ta mis edasi peaks saama Tarvasest? No küsi seda sõbrades, seda ma oskas sulle tõesti öelda. Aga kui sõber meeskond edasi teeb, kas sa jääb? No, seda peab vaatama. Ma ei oska öelda. Tegelikult ei gripelle. No. Aga no, muidugi oleks võinud tegelikult veel võita ja pühapäeva Tartusse sõita. Aga, no. Läks nii nagu läks. Järjest võiks gripelda, ma ei jää küll mitte midagi.